roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride, love to feel the high, we can start again, laughing to the end, screaming at the top, hope it never stops, we could do it all over, dream is bringing us closer, superstar you're like Nova, oh, so incredible one time, gotta let it go tonight, wanna know what it feels like, yeah, we going up, we take it down, let's spice it up, baby, right here and now, yeah, nothing could be better, so high up in the sky, let's make it last forever, can't nothing bring us down, oh, roller coaster, roller coaster ride, hands up in the sky, take you for a ride, love to feel the high, we can start again, laughing to the end, screaming at the top, hope it never stops, we can do it all over, twin is bringing us closer, superstar you're like Nova, oh, so incredible one time, gotta let it go tonight, wanna know what it feels like, yeah, we going up, we take it down, oh, let's spice it up, baby, right here and now, yeah, nothing could be better, so high up in the clouds, let's make it last forever, can't nothing bring us down, a roller coaster, roller coaster ride, a roller coaster, roller coaster ride. あ、でもあ、上手。いい感じ。何歳なのかね。こじらせ、ギリギリこじらせてはない。もう一人の粗挽き団とか見てなかった？何粗挽き団って。嘘でしょ。知ってんの？何粗挽き団って。どうぞ。僕はこれちょっとポコッと洗って。あ、いけそう。いい感じだな。こういう時にこういうさ、やっぱトングがあると便利だね。お肉焼く時牛とかだと家でとなるように平日とかだと何鍋？ここだけ切るってこと？あ、そうそうそう、バカッとだとね、先端だけ切るよね。ここの土だけ取って、ここもぎ取ってピョン。ここはここで手でギュッてね。いやもうこんなね、そのままでいいですか。
入れてください。でかい。半分。まあいいけど。全然そう。ワインがいい。ありがとうございます。すごい。絵がすごい。もあるんよね。ああ、これは4切れやから、これとりあえず4ついっちゃおうか。いいお肉。明日巻き買おう。はい。あ、うちら買いますよ、明日じゃすごい。トロトロ。いただきます。めっちゃすごいっす。美味しい。美味しいです。美味しい。柔らか。めっちゃ柔らかいです。すごい。めっちゃ美味しいよ、油揚げ。あったかい。いい感じにすごい燃えてるね。全然みんな、なんでこの曲入れたみたいな。ファンサしてくれてる。飲んだらあかんやろ、ビール。昨日も2丁目に来ちゃって。あ、さすが。ゲイ活動してたけど。今日じゃあ二日酔い気味ってことゲイゲイこんばんはってどういやマジで大丈夫ですやらせをやらないように目玉焼きも全然見た目に味とSmall belief that if I'm still persistent
かぶりだもん。Something special I can call. And all I'll ever be is hiding inside me, spotting on my screen. Someday now, あ、でも入れた and I hope that you watch this. I hope that you will. I hope you feel better about these kinds of things. って思うね。水を入れたボウルでたこ焼きと卵をあんだけ攻めたってた。入れたボウルに変わってたってことですか。変わってたってことですよね。あんなにみんなで3方向から攻めたのに。あ、なんか入ってあ、わあ、やばい。これちょっとソースまるっきりかかってないんでこっちで。まあしょうがない。さん優しい。めっちゃ鶏肉。足だ。あ、辺で。はい、ありがとうございます。わあ、美味しそう。I